туохтар тибеттэр кистэлэҥ үөрэхтэрэ. Ол кистэлэҥ үөрэхтэрэ үөрэхтэрин буоллаҕына тыла-өһө терминнэрэ барыта биһи сахалар киэннибит. Ол аата буолар биһиэхэ бу ксенофонтов суруйбутун курдук аан дойду бары итэҕэллэрэ төрдө биһиэхэ сытар. Онон ол аан дойду итэҕэлин төрдүн билиэхтэрин баҕарар буоллахтарына бу учуонайдар кэлэн саха итэҕэлин үөрэтиэхтээхтэр диир. Угунан баар отутус сыллардаахха бу биһи саха итэҕэлин 99% умнан олоруу диэн туһунан баран ону сүрдээх түргэнник чөлүгэр түһэниэххэ сөп дии. Онно буоллаҕына туох диэбит ретроспективынан арыта көрүөххүнэ диэбит. Ол аата буолла били кини этэрин курдук атын итэҕэллэри кытта тэҥнээн көрөр биһиэхэ үппүт өттүн атын итэҕэллэртэн буоллаҕа. Уонна иккиһэ буоллаҕына бу улууну Уруна бааҕар буолуоххуна. Тоҕо уруна уругунан ити күүстэрин ити куруктарын кини вообще детский букварь древний якутской грамоты диэн ааттыыр. Ону хайдах букварь кыанаабаппыт иһуолий. Оҕунан баран дьон онно иккиһинэн туох дэнэн турар. Ити все-таки кэлин өйдөөтөххө бу туох уруна буоллаҕына ол Ити суругубут суруктар барыта чэпчэкитик ааҕыллар суруктар, ону таһынан өссө туох баар диэн этэр буолаатый. Өссө кистэлэҥнээхтик буол. Ол кистэлэҥин өйдөөтөххө буолла тугу Киһи дьылҕатын барыта таҥха диэн хоһоон баар. Ону биһиги хомуйуох иһин ол таҥхабыт илдьэ хаалбатахпыт. Ону ол таҥха ол дьоппуоннарга баар. Ону бу дьоппуоннартан ол таҥханы ылан туһанан баран биһиги 2004 сыллаах ол киһи дьылҕатын уларытар магическай отряд оҥорбуппут. Бу буола хаамыы дьиктити диэн үлэлиир. Аны олор бу биһиги үлэлэрбит буолаҕын ол дьэҥҥэ эдэр ыччат оҕо өйдөөх хааллын диэн ону оонньуу куллуппут. Ол түмүгэр буола биһиги хаамыскалаахпыт, сэттэ хаамыскалаах уонна хабылыктаахпыт. Хабылыкпыт буола хоп ылыы получение молитвы диэн. Оттон хаамыскабыт буола хомускай диэн эбит. Куһаҕан санааны туох гынар диэн. Ону хаамысканнан хабылыгынан туһанаммыт китэйи түөккэ обряд оҥорбуппут. Ол обрядка буола дьикчити диэн үлэлиир эбит. Ону китэйи түө суохтан элбэх киһи хабырыйыахтаах буолбут. Ону ол үлэлиирэ буоллаҕына дьикти, тоҕо диэтэххэ Тугунан баран ити аан дойду бэйэтин оҥоһуута курдук буоллах, төһө карта таруо даҕаны ити туох араастык астрология тугу үлэлиир көрдөххө бары уопсай биир сокуонунан үлэлииллэр быһыылаах. Ол холобура туохпут даҕаны биһиги генетиканы холобура аахпыт лечениебит буоллаҕына уруна уруккутун аахпыппыт, уруна урукку буоллаҕына Түөрт ааҕар дорҕоону бэлиэтиир бэлиэлээх. Ону буоллаҕа халарга биһиэхэ түөрт дифтон баар. Ону таһынан күүпэ аҕата оҕолоннохпут. Онтон туохха буоллаҕына генетика буоллаҕына түөрт азот истаастаҕаайы диэн баар. Уонна ону таһынан күүпэ аминокислота баар. Ону ол өр түбэһэрин туохтаабыт ол перевод оҥордохпут. Ол түмүгэр буолан билигин хайа баҕарар бырыһыаны биһиги алгыс курдук уруйар кыахтаахпыт. Ол алгыс курдук уруйбуппут дьиктитэ диэн дьоҥҥо үлэлиир. Аны ол курдук буоллаҕына туох күөччэх ойууну туох биир тустуука бар. Араас ыарыыга барытыгар туттуллар. Бу буоллаҕына кэлин 21 үйэҕэ улаханнык сайдар кыахтаах. Тоҕо диэтэххэ нэһилиэк ол бары барыйарын барыта кыайан көрбөтөх курдук. Уонна ол этэргэ дылы ол биһиэхэ өптөөх ыарыһахтааҕын көстүбэт буолла. Ол Кузьма Аполлоновичтыын манна олорон олороммут ол үлэлээбиппит диэбитим ити ити муннукка турар радиоҕа үлэлиирбит ол олорорум кытта бирибэтии киһим суох буолла ким даҕаны кэлэн көрдөрбөт. Ол иһин барытын бэйэтэ бирибэтии буолла. Аргы эһэ аппараатынан көрөбүт. Конечно, аргы истэххинэ ол төбөҥ мөлтүү харата элбиир аппараатын көрдөххө. Тоҕунан ол аппарааппытын биһэ ол ол биир ылаахха буолбатах арыы хойут буллахпыт. Тоҕунан ол аппараатынан көрөн холобура эттэххэ киһи даҕаны ол көрдүүчү хадьы көрүөххэ эбитэххэ аппараат ыарыыны көрдөрөр. Аны ыарыыны көрдөрөрөр буолан кини ыыспат. Сыыспат биричиинэтэ буоллаҕына ол онно институт үлэлээтэ. Ол институкка буоллаҕына ол көрбүөччү биир киһи үлэлээбэт, элбэх буолан көрөллөр. Ол иһин элбэх буолан көрдөхтөрүнэ буолан кинилэргэ истэригэр өссө медиктэр бааллар, ол иһин буоллаҕына туохтара диагнозтара үһү. Онон холобур ылахтара диагноһы үрдээтин турара, угунан эмтииригэр кыратык буолтарын, ону кэтээн көрдөххө, аппарааты үөрэммит кэтээн көрдөххө, бэйэтэ ойуун-даҕан төрүттээх киһи аппараатын туһанар. Ол бэйэтин киэнин кыратык эбэн биэрэр быһыылаах, оҕолор бу дьиктитэ диэн, бу илиигэр бу киһи ойуун-даҕан уолунан баран онно үөрэнэн, көмөлөөн ойуун-даҕан курдук үлэлээхтик буоллаҕына, аны аппараатын уута көрүҥ аппараатын көмөлөөбөт, илиигэр илиитин көрдүүр. Онтон уол аны аллараа дойдуттан төрөйбүт дьону туохтуур наһаа өйдөөбөтүм. Ону дьикти баҕайы, ол иһин буолла наһаа ойуубун даҕаны диэн бүгүн сосото сүүрэкэлээбэтэх киһи ол аппараакка үүннүр. Оҕонон баран олорбут көрөр-истэр иһин туох булгуччулаах туһалаах, суруйдахха ол аппараакка үүннүр ол бэйэтин туоҕун туһанар. Ону ол холобура өлүү кыргыттар бааллар, ол буоллар былыргыта ыла былыргыта ыла дьону үөрэппэппин дии дьон тоҕо мин ол көрбүөччүнү да сатаан холбообоппун, бэйэм да көрбүөччү буолбатахпын, онон ол үөрэниэхтэрэ баҕарар буолуохтара үчүгэйдик үлэлии кыргыттар кыргыттары булан оттон таһыгар олорон белай как я диэн этэргэ принципинэн үөрэннэхтэринэ ордук туһалаах диэн ити аппараакка былыргаттан көрүү үөрэппэппин.